gamsung uva kaumna mun ho uva hin kaga kalsong len, kaga vah len ahile, igamsung u hi um thei mama jengin, anu bou hi in, insung nomlou itam tauvin. Hijeh a hi inamna itoh u jong hi hah ahin, ijatna ilamkai ho, ahiloule chom chom kidem kiseiset toh ibol vang uvin, insunga kikhoukhahna dan, ahiloule insunga kona ikivaihop dan u anop lou jeh a hi namna toh jong hi hah a, inam sung u jong kingailut, kilungset, kikhoto nei lhasam ham tin jong kagel jin. Ajeh chu insung nom hi atama ahi ahile, namna toh hi nom ding ahi ti hin tuni hin kalunga ahung kilangin. Ajeh chu insung nom, vangam nai pen chu insung nom ahin, leiset na dia. Hijeh chun tu dinmuna namna ijatna ikitoh vangin, panha la ilah vang uvin, aboi pen hi eiho kikah a kitomona, kiseiset tona, kidem tona, ijatna um ho jouse hoilai kon ham tile, mihem i foundation, hoilai mun ham foundation chu iti ahile, insung ahin, insung a kikhoukhah dan, kivaihop dan ahung dihlouna mun chu ahung hi kha ahi ahile, hoilai muna kiche henlang kivai kondoh jongle, i insung a ikikhoukhah bangbang, ichaloh bangbang a chu mun chom a jong akipodoh nomin. Hijeh a hi insung nom vangam nai pen akiti ahin, hinla insung nomlou chun itam jeh uva hi tu dinmuna hi inampiu hi na hitam tin jong kagelin, ijatna puna tah a lainatna tah a kitoh toh ji vangin, khosung, vengsung, khopi sung ho a ivetna hile, ju le sa pou a kingolsah itam uvin, ahilouva hile nopcholna itam uvin, ahilouva hile khat le khat kinah kibou itam uvin, ahilouva hile kithangthipna itam uvin, thilpha bol sanga thilse bol, ahilouva hile inlhangte toh kingailut tah hin sanga inlhang toh kina tam ta, inlhangte toh ban ikinah thei uva, insahte toh ikinah thei uva ahi ahile, inam sung uva chu iti kipah le thanom tah a nampi na itoh thei diu ham? Ahilouva hile inam sung u chu iti kitoh thei ding ham? Hijeh chun kitona dinga chu kingailut masat angaijin, ikitoh theina diu pen chu insunga phatecha kikhoukhahna, insunga u le nao kikah kitona ahung uma, kingailutna ahung uma, insunga pat a ihung phatdoh ahile chun, iloi ipai hoilai lah muna kium jong lhamah lou ahin, insung kitup tah a hung kivaihom te khu ivetna hile, o chat chat jong aumin, ipi jeh ham itile, mi lah a lhep dan athimin, mi lah a umchan khanchan athimin, chondan athimin ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho jouse, chapang cha kivangin, inampiu hi kangailu mama jengin, jochan a hi nampi natoh jing ding tia hi kalunggel jong um ji ahin. Ajeh chu nampi mina mollemsa ho, insung mite ho dichan gei hi kagel jin ahile, lainat um mama jing jin, alunggel diu dan, ahahsat diu dan, a insung mi angai diu dan, aji acha, achesa ho angai diu dan, ahilouva hile min akisuhgentheina ho alungmit uva jong kilang jing ding, achesa phatna ukeng ne ho toh kidou lai ho ban ivetna hile, chapang kho hephalou ho jong min tengcha a asut ho, hichu ho chu acha ana hi kha henlang hile, eicha hi ding khat in kigel henlang hile, ahah di dan dan chu hiti chu ahin, ahinla thu le la hi ahung nop ji tenga hile, inam sung u hi, ilung u hi imogam ji uvin, khosunga nomtah in i um uvin, koi jeh a i um thei u ham ti cha jong geldoh lou leu hin, hinkho imang uvin ahin ahi. Hijeh a chu kei dinmun jong hi ga kisei henlang hile, ahah ahin, kei dinmun kati pa chu kadinmun ho hi kaseina u ahin, ahah ahi e. Nam natoh kiti chu eimi society sunga chu, ajeh chu mi jat dang nam dang ti khu ipi jeh a min kilungkhat a ana toh thei ham tile, Pathen jong phatechan abel thei in, chutah jongle min nu le pa jabol ji jong ahe in, eiho te vang nu le pa jabol lou itam uvin. Hijeh chun mabana hin nampi na iti toh ding ham tia kigel vangin, amin pia insung hi ahi penin, insunga hin gam le go ngailut dan jong kihil u hitin, mi ngailut ji dan jong i kihil bang hin gam le go ngailut dan jong kihil leu hen, i nampiu hi ichan ham khat na anop ma hung nom ding ahin. Hijeh chun insunga jong hin gam le go ngailut dan kihil pan tau hite. Chuta jongle mi ngailut ji i kihil bang uvin, i lamkai ho ngailut ji, jabol ji kihil u hitin, koimacha hi chamkim umpoi, keima tah jong ka chamkim poi. Ka phatna ka phatmo ahi. Hijeh chun mabana hin, nang na phamoi, nang na se e, ka umkhompi ho, example in kisei le, ka umkhompi ho, a mimo khat chu kihon pinpoint a, na mimo e, na mimo e, tia kisei sei jing a le, itih le mi mi thei ding ham? A mimo khat jong chu ol le kang a i kihil to diu ahin. Hijeh chun, ipi hile, nampi kilungkhatna le kipumkhatna a um theina dingin, malama insung nom i ngai tam, i ngaicha tauve. Khangthah thei hong kiha pat u hitin, insung nom sem dingin kiha got tau hitin. Ijat na i sei vang uvin gam le go ho hi phatecha i lodoh louva, phatecha i venbit louva ahile, i melmate hovin tua kiumna ho chan gei jong hi aneh nom u, du a duchat u hin. Hijeh chun maban joh a hin insung nom sem tau hite. Insung nom i sep uva ahile, i hinkho man u jong hung nom intin, chuta jongle hoilai mun a che jongle chun, nom ding, mi jabol jong na chan ding ahi e. Hijeh chun tu dinmun a i namsung dinmun hi ahahsa in, ga sei dingin, ahahsa mama jengin, ipi ti sei ding ham. Toh dan jong akihethem thei tapon atong jing ho hin. I namsung hi i kitohmo val behseh uvin. Imacha hilou, hon lhomcha hiuvin. I sei uva ahile van le leiset pu i bang jing uvin. Tah chapa, Kuki chapa tia gal i sap uva ahile chun i han a i han u. Akichai phat le, tah chapa, ju ho pouva kithi ding ham? Ahilouva, lou chang neh pouva hinkho mol lim ding ham? Tah chapa khat ihi ahile, nu le pa jabol ding. I sopi u i nao, i jat mi ngailut ding, jabol ding. Chuti le tah chapa dihtah ahi diu ahi. Tulai a hi, i nam natoh dan u hi i vetna ahile, i lamkai ho i oimo mo ji vang uva, eiho jong hi mitmona tama tam u ahi. Kitosotna umpon, kitosotna atamin, kingailutna sangin, kithetbolna atamin, mi khat pachat sangin mi khat seiset atam tan. I toukhom uva ahile, mi pachatna ahilouva ahile, machalna ding sei sangin, kingailutna sangin, kimuda tona ding sei i tam uvin. I toukhom uva ahile phatchomna ding sei sangin, mi seiset i hat gam tauvin. Ahahsa in i nampiu natoh hi ahah mama jingin. Ol le kang a, hem le thal choi kivang a, ol le kang a thu kasei kit na le khenkhat hin evangelist, pastor ti ho pouvin totlupna in i nei jiuvin. Hinla imacha khoh kasa poi, hiche chu min asei sei nom kisei tante. Nisan atoh ding kitoh intin, eiman jong itoh ding kitoh ding ahin. Ajeh chu sunlai nisa hi itobang a asat vang a hi mihem in itoh ding pa chu itoh thotho uva ahile, kimachal thotho ahin. Go jong itobang in ju jongle, thil khat chu itoh, go ju noiya toh ding chu itoh doh thotho uva ahile, atong doh pa khi ahin. Hijeh a chu leiset mihem khat hina a, iseise, idem, itot, ipahcha, ahilouva ijabol, mi jat dang dim ding ahi e. Hinla asan dan pa chu eima ithep ma ahile, achaina chu eima lolhinna kichang thotho ahin. Sopi u le naote ho jouse, tulai jong chu koimacha hi achamkim umpoi, tulai kei jong deibang in jong kakimangcha jou poi, gam le go khat na jong hin. Ajeh chu tahsa dammona kinei jeh tai kalhei lele jeh a, jochan a, avat na pa ipi um ham tia kisuhtuh vang hin akichol mama tan, ajeh chu nam mipi a kona jong panpina kiti, thil ho hi ahung ha hung behseh tapon hijeh a hi ahahsa tan, thalgin agin ahile alip te hiuvin, thalgin athip ma le angol te hiuvin, thalgin agin ahile gam kilo dih lou ahin, tu thal thip pat in gam lo u hitin, gam le go ngah tau hite. Tah chapa, Kuki chapa ikisap kit na diuvin, amasapen in itahsa u sutheng u hitin, itahsa uva tah chapa Kuki kisap phonna dingin, tahsa kisem hoi u hitin, physically hen lang, mentally hen lang, spiritually, ijakai kisip tuh chat uva ahile, gal chu ijo sau ahi. Maban a kap diu, dimset a kiseu hi lai la dunga khu. Hichu kap da dinga kho masapen a eiho kiseptup masat u ngai jin inam sung. Eiho kisemtup louva gal ibol kit uva ahile. Kichai. Tua thip pen in. Akoi koi, nam mipi ho jong lunglhadai hih uvin lang, kisemtup thei thei kisemtup u hite. Ti chu hin damsel sel uvin lang, mabana kimu kit u hitin. Inge, damsel sel jing u hitin, hitaute. Ok, damsel sel ute, sopi le naote.